E schéine gudden Owend am Nol. No de schroen Iwwerschwemmunge mat katastrophalge Folgen ginn éischt Bilanze gezunn a kritesch Froe gestallt, ob a wéi esou Katastrophen an Zukunft besser ze evitéiere sinn. Een Deel vun den Ursaachen ass ouni Zweiwel de Klimawandel, mee och eng massiv Zoubetonéierung vun der Landschaft an eng staark Versigelung vun der Natur gëtt ëmmer méi als Ursaach vun esou schlëmmen Iwwerschwemmungen ugesinn. De Pierre Welter an de Roy Hintgen sinn um Terrain dëser Fro nogaangen. Illusioun vum onbegrenzte Wuesstum zu Lëtzebuerg. D'Virstellung vun engem onbegrenzte Wuesstum ass de Bon mot vum ökologesche Liberalismus. Deemno ka jidder Mënsch lafend ëmmer méi Energie, Wueren an Déngschtleeschtungen erhalen. Méi oder wéiniger ass dat och d'Leitlinn vun der Lëtzebuerger Regierung, sou wéi d'Motto vu ville westleche Länner mat dem Tenor, dass d'Wirtschaft e staarkt Wuesstum brauch, ëm iwwerhaapt existéieren ze kënnen. Wat dat awer fir Problemer mat sech bréngt, gëtt a leschter Zäit ville Leit bewosst. D'Pollutioun huet d'Natur aus dem Gläichgewiicht gehäit. Duerch déi global Erwiermung heizt sech d'Äerd op. Schold um Klimawechsel ass de Mënsch. De Klimawandel féiert zu staarkem Héichwaasser. Kann de Mënsch déi global Erwiermung stoppen? Jo, awer nëmme wann hien säi Liewensstil ännert. Eng de Grenzen ugepaasste Liewensweis ass batter noutwendeg. Och Lëtzebuerg hänkt un engem seidene Fuedem, deen all Moment räisse kann. Ee vun de grousse Problemer ass de Milliounestaat Lëtzebuerg. Den zukünftege Plang vun enger Millioun Awunner bréngt et mat sech, datt ëmmer méi Leit op Lëtzebuerg kommen an hei wunne wäerten, an dat well se hei schaffen. Fir déi Leit brauch Lëtzebuerg nei Wunnechten, an zwar en masse. De Revers vun dëser Medail sinn iwwerfëllten Uertschaften, iwwerfëllte Stied, d'Zoubetonéiere vu Landschaften, brutal Ofholze vu Bëscher. Well awer net genuch Wunnenge bei Hand sinn, mussen neier gebaut ginn. Doduerch entsteet en anert Problem. An zwar dat vun der Locatioun a Baupräisser zu Lëtzebuerg. Si weisen, dass d'Logik vun der Nofro hei am Land an eng Sakgaass féiert. D'Gläichgewiicht an der Präispolitik ass gekippt, zum Nodeel vu ville Matbierger. D'Prinzip vun der Offer an der Demande gëtt als Justifikatioun benotzt. Firwat kann eng staark Nofro mat der selwechter Offer net zu méi nidderege Präisser féieren? Vill Bierger stellen sech d'Fro, firwat déi Offer an Demande nach ëmmer déi héich Präisser bestëmmen a virun allem firwat d'Präisser esou héich gehale ginn. Firwat gëtt als selbstverständlech ugeholl, dass bei enger staarker Nofro d'Präisser mussen an d'Lut goen? Ee Gesetz vun der Natur ass dat net. Kee bitt empiresch Beweiser, datt aus de Faktoren Offer an Demande e Gläichgewiicht entsteet. Vill Leit wëlle Wunnechte kafen oder wëlle lounen. Doduerch gëtt méi gebaut. D'Präisser klamme rasant. Appartementer, déi net méi grouss oder net méi schéin sinn, wéi virun 10 Joer, kaschten haut bis zu 200 Prozent méi Loyer oder si beim Kaf onbezuelbar ginn. Vun deem ëmmer méi bauen, gréisser bauen, méi schnell bauen, profitéiert de Spekulant. Fir de Spekulant huet dat e paradigmatesche Stellewäert kritt. Wiem ass scho bekannt, datt et zu Lëtzebuerg eng Persoun gëtt, déi eleng am Besëtz vu méi wéi 1.000 Appartementer ass. Et sinn esou Leit, déi d'Präisser bestëmmen an d'Lut dreiwen. Do spillen alt erëm vill Politiker mat, déi vill ronderëm de Bräi schwätzen, awer näischt dogéint ënnerhuelen. Dem Staat ass bekannt, datt d'Situatioun net haltbar ass. Fir den Explosivpräisser entgéintzewierken, geet de Staat elo an d'Aktioun a baut Wunnechte fir d'Leit, déi déi héich Präisser um Wunnengsmaart net méi bezuele kënnen. Dat wierklecht Problem gëtt awer domadder net un der Wuerzel gepaakt. Mir hu vill gutt Absichtserklärung gehéiert, mee keen ass bereet aus dem Schlamassel Konsequenzen ze zéien. Et gëtt Zäit, datt de Bierger seng Responsabilitéit an d'Hand hëlt an net all Entscheedung de Politiker iwwerléisst. Et muss endlech Schluss si mat der Gewënnmaximéierung am Logementberäich. Eis Gesellschaft dierf net de Spillball vu Spekulante bleiwen, soss geet eis Natur drop. D'Konsequenze sinn do, D'kritesch Ëmweltbelaaschtung weist däitlech déi reell Grenze vum Bauen hei zu Lëtzebuerg op. Et muss ee sech rechtzäiteg doriwwer kloer ginn, dass an engem begrenzte Raum, wéi et an enger Biosphär nu eemol ass, onbegrenzt Wunnen einfach net méiglech ass. Et ass net genau gewousst, wéi vill Prozent Wunnflächen oder Verkéiersflächen zu Lëtzebuerg duerch déi massiivt Baue wäerte versigelt ginn, dat heescht déi bebaut, betonéiert, asphaltéiert oder sonst anzwousch befestegt sinn. Buedemversigelung bedeit, dass de Buedem loft a waasserdicht ofgedeckt gëtt, sou dass Reewaasser net ewechsickere kann oder nëmmen ënner schwierege Konditiounen. Och de Gasaustausch tëscht dem Buedem an der Atmosphär, dee gëtt gehemmt. Bannent de Wunnflächen ass en Deel vun de Biedem duerch Gebaier, déi drop opgeriicht goufen, versigelt. Och Wisen sinn deelweis mat Beton, Asphalt, Paweesteng befestegt an domat komplett oder deelweis versigelt. Domat ginn wichteg Buedemfunktiounen, besonnesch d'Duerchlässegkeet vum Waasser a Buedemfruchtbarkeet, verluer. Beispiller ginn et der genuch, déi opweisen, dass vill ze vill géint d'Natur gebaut gëtt. Warnunge ginn awer ignoréiert. E klassesch Beispill zu Mamer ass d'Plaz bei der Mamer Baach laangscht der Aler Strooss, wou am Moment archeologesch Fouillen stattfannen a spéider gebaut soll ginn. Do ass de Site de 14 Juli 2021 vun der Mamer Baach komplett iwwerschwemmt ginn. Firwat? Et ass ganz einfach, duerch d'Versigelung ronderëm. Gëtt d'Versigelung iwwerdriwwen, huet dat en direkten Impakt op de Waasserhaushalt. Engersäits ka Reewaasser net esou gutt versickeren an d'Reserve vu Grondwaasser opfëllen, op der anerer Säit klëmmt de Risiko, dass et am Fall vu staarke Reenfäll et zu lokalen Iwwerschwemmunge kënnt. Wann awer do um Site gebaut gëtt, huet dat e katastrophalen Impakt op d'Ëmwelt zu Mamer. Domat gëtt dann erëm eng Kéier e Bedarf u Wunnen op eng besonnesch klima an ressourcenbelaaschtend Weis erfëllt. D'Mikroklima gëtt domat negativ beaflosst. Versigelt Biede kënne Waasser net verdonsten, dofir droen se och net dozou bäi, d'Loft am Summer ofzekillen. Waasser kann net verdonsten, et entsteet och kee Schied. Virun allem gëtt duerch d'Versigelung déi natierlech Fruchtbarkeet vum Buedem massiv behënnert. Wann de Buedem permanent vu Loft a Waasser ofgespaart gëtt, geet d'Fauna vum Buedem zu Gronn. E weidert Beispill ass den Tram, deen op der Autobunn Lëtzebuerg-Esch-Uelzecht gebaut gëtt. E Monorail wär do am Vergläich zum Tram méi ëmweltfrëndlech. Duerch de Monorail géif manner an oder guer net versigelt ginn. De Bësch, deen dem Tram an de Féiss steet, bräicht net ofgeholzt ze ginn. An d'Leit bräichten hir Terrainen net ze verkafen, déi fir Trasse gebraucht ginn. Schliisslech ass d'Buedemversigelung vum Tram schwéier ofzebauen a mat groussem finanzielle Käschte verbonnen. No dem Ofbau vun der Versigelung bleift déi natierlech Struktur vum Buedem gestéiert. Oft bleiwen Iwwerreschter vu Substanze wéi Bëton oder Asphaltstécker, Plastik oder verschidde Schuedstoffer am Buedem. Eng nei Fauna entwéckelt sech nëmmen iwwer laanger Zäiträim. D'natierlech Fruchtbarkeet vum Buedem gëtt verzögert a kann oft net an hir viregt Qualitéit restauréiert ginn. Et kann een also festhalen, dass de Monorail däitlech manner Ëmweltschied an Ëmweltkäschten hätt wéi den Tram. Et ass héich Zäit, dass eist Land ëmdenkt an zu enger neier Weis vu Baue kënnt, soss verschwannen och déi lescht Flecken u fräier Natur hei zu Lëtzebuerg. Privat an ëffentlech Baufinanzéierung soll an Zukunft méi un de Schutz vum Klima a Ressourcen orientéiert ginn. Mir musse wëssen, dass D'Follege vum ongebremsten Emissiounen an onbegrenztem Wuesstum liewensgeféierlech sinn. Mir sollten eis zu Qualitéit, zu echte Wäerter orientéieren. Ob a wéi an Zukunft aus de Feeler Léiere gezu ginn, bleift ofzewaarden, nom Motto Affaire à suivre. Themewiessel, An eiser Rubrik iwwer Justiz loosse mer och haut den Expert a Saache Strofrecht am Gespréich mam Marc Thoma zu Wuert kommen. Et ass dat de Jean Bour, dee wärend 40 Joer an der Magistratur verschidde Poste bekleet hat an als Procureur vun Dikrech a Pensioun gaangen ass. Mee Dir hat awer trotzdem e bësschen mam Bommeleeër-Dossier ze dinn, ne? Dat, net datt Dir guer näischt domat ze dinn hat. Schliisslech ass bei Iech an Ärem Secteur déi zweet Bomm héich gaangen zu Buerschent an bon. Jo, mee déi, also déi hunn ech op eng Manéier och, Gott sei Dank, wéi ech komm sinn, war do, wéi soll ech soen, längstens Gras driwwer gewuess. Mir hu wuel ëmmer, well déi wär jo da mat an den, mir hätte jo keng Bommeleeëraffär zu Dikrech gemaach, déi wär jo Ass jo mat an den an deen aneren Dossier sinn déi Informatiounen gefloss. Dir kënnt Iech jo net vir, dat si jo Affären, déi konnex sinn, also wa se mateneen ze dinn, do ass awer ni eng Konnexitéit festgestallt ginn. Mee grad Buerschent do, d'Bomm zu Buerschent, wou jo mat enger Overdose vu 25 Kilo dat Haus an d'Lut gesprengt gi war, do ass. absolut keng Enquête, näischt deemools gemaach ginn. Ech mengen, dat kënnt ee bal als Faute grave deemools bezeechnen. D'Affär war am Cabinet d'instruction, souwäit ech weess. Mee um Terrain ass guer näischt recherchéiert ginn. Jo, also ech kann Iech net soen. Um Terrain ass näischt geschitt. Ech kann Iech dat net soen, wat deemools geschitt ass. Do sinn d'Pompjeeë gelaf, méi, méi war net. Jo, dat ass vläicht dee Moment, ech mengen, du wosst Der jo guer net, du wosst Der jo och net, wat no géif kommen. Mä et war awer. Et ass jo, et ass als Dossier mat an deen aneren Dossier vun, wéi bis geduecht ginn ass, et kënnt emol sinn an esou weider an esou virun. Mä wann Der bei deem engen net erausfannt, fannt Der et bei deem aneren och net eraus. Mee sidd Der dann als Procureur, als deemolige Procureur awer net frustréiert, wann Der esou Dossieren hutt, déi ni opgekläert si ginn? Ech mengen als Procureur. Et ginn der, et ginn deeër nach. Dir kënnt ëmmer, Dir musst mat deene Meedercher danzen, déi Der dee Moment hutt. Dir, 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 wann Der dat maacht, wat Iech zur Verfügung steet, an dat maacht, wat Der, wat Der sollt, Dir, Dir, Dir sidd, Dir, fir, fir elo ze soen, elo musse mer awer en Täter fannen, dat ass och schlecht. Mir hunn emol eng Kéier, Här Thoma, och am Buch, no engem gesicht, ech hunn ëmmer déi Zäit geduecht, elo den Här Thoma opdaucht, wat solls de deem soen? Do kënnt e Gendaarm, dee seet, hei ass vrun 15, 20 Joer ee verschwonnen, e Monni bei engem Haus. Mir hunn direkt gesicht mat den auslännesche Kollegen. Bitburg war hei, Helikopter déi Zäit, mir haten nach keen, alles Mä verschwonnen. Déi Zäit ass da just eng bësse gekuckt ginn, da war et fäerdeg. Gouf jo keng Prozedur och. Dee kënnt dann no 15 Joer a seet, Sou, lo fänken d'Leit un ze schwätzen. Ech weess, wou dee begruewen ass. Ech sot direkt, Jo, mee Dir wësst jo, déi Affär do wär verjährt. Jo, mee et interesséiert de Parquet awer fir ze wëssen, wou Leit ënnergeschäert wären an d'Verjährung misst een dann duerno kucken. Dat ass jo och e bëssi eppes, wat ech jo ëmmer, wou ech jo sot, dat kënnt jo net, dat däerft jo net sinn, wann Der zu engem sot, Ha, lo 11 Joer, déi Zäit ass net, et ass just e klenge Rapport gemaach ginn, nach längerem Suchen wurde er nicht gefunden, patsch, fäerdeg. Da misst een zu de Leit soen, 't deet eis leed, en ass zwar, en huet eng Kugel am Kapp, mee 't ass ze spéit. Bon. Mee du hunn ech gesot, jo mir kënnen awer elo net de ganzen, de ganze Bësch duerchkämmen, also mat wat fir enger Begrëndung, mee sot eis hei begrenzt, eng begrenzte Plaz. Wann et esou genau, wann deen dat esou genau weess. Jo, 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 koum mam Bezierkskommandant deemools nach an esou weider. Ech war deemools Auditeur militaire. Ech duecht, wa mer elo en Entrepreneur huelen, éischtens weess mar de ganz, d'ganz Géigend et an zweetens kascht et. A wann näischt erauskënnt, wëlls de net awer elo mussen esou vill blechen. Du hunn ech zur Arméi gesot, déi war jo ëmmer hëllefsbereet, Hutt Dir keng esou kleng Baggeren, dach, mee kuckt, do wär eng Missioun, et soll diskret sinn, dat ass jo bei Iech dann a gudden Hänn, et soll och bëlleg sinn, dat ass bei Iech dann a gudden Hänn, kënnt Der, dach, dat do géife mer maachen. Jo, si hu gegruewen, si hu gegruewen, ëmmer méi déif, ëmmer méi déif, mir haten herno e Lach esou, ass näischt fonnt ginn. Du seet de Gendaarm, Dann hunn se en ewechgeholl. Jo, dee gudde Mann, 't ass ni méi eppes vun em fonnt ginn. An do hu mir misste bis 2007 waarden, bis bis mer Drock, enfin Drock, jo, gemaach a gesot hunn, hei lauschtert emol, 't ass dach einfach, éischtens, dat kascht guer näischt an zweetens musse mer e Moyen hu fir eng Prozedur ze hu wann een eng Disparition inquiétante ass. Huet jo bei dem Affär vum Nancy Wolff esou gefuer am Ufank. Dir kënnt jo net direkt emol ufänken, Dir gesitt jo am Frankräich emol direkt d'Leit alleguerten aspären a soen, vläicht mécht een den Aveu, wann Der näischt am Grapp hutt, dann, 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 da geet et net. Mä kuckt emol emol all déi, déi elo acquittéiert gi sinn op der Chambre criminelle, waren se et awer vläicht, da gitt Der et ni gewuer. Do ass zum Beispill, deen och elo a Pensioun ass, e Kolleeg vun Iech, den Här Prosper Klein. Deen huet et haut nach ganz déck do sëtzen, och wéinst engem Fräisproch, wou hien liewenslänglech beim, bei Dir deem Mord. gesitt jo, Dir gesitt, wéi delikat a wéi, wien huet dann elo Recht? Ech soen also iwwer den Daum gepeilt, léiwer e Schëllege fräigesprach wéi en Onschëllege condamnéiert. Domat huet Der, domat kënnt Der Iech näischt kafen, well et ass jo ni d'Alternat, D'Alternativ, Dir hutt eben, woubai ech jo soe, Gott sei Dank hu mir jo och net, mir, mir musse jo, eis Urteeler gi jo scho länger Zäit, wou mer d'Cour d'assises ofgeschaf hunn, déi huet mat Jo oder mat Nee geäntwert. Schëlleg, dat war fir e An da war Jury. och keen Appell. Neen, dat war fir e Jury populaire geduecht, dee mir jo aus geschichtleche Grënn ni haten. Mee laang am Frankräich haten se jo ganz schwéier Problemer, well d'Konventioun vun, d'Mënscherechtskonventioun, Protocole additionnel, d'Recht op en duebelen Degré consacréiert huet. Déi hate jo domadder, well et ass jo näischt méi souverän wéi d'Vollek. O wou wëllt Der dann iwwert d'Vollek nach erëm Vollek setzen, wat dat Vollek aus éischter Instanz kontrolléiert, dat war bei deenen, an dann och nach motivéieren, well dat ware Prozedure gemaach, déi waren net fir Leit gemaach, déi liesen a schreiwe konnten, déi Assisenprozeduren. Duerfir war dat jo ni motivéiert. Bei eis sidd Der zum Doud verurteelt ginn, mat Jo, mat Jo oder mat Neen. Am Frankräich war dat dann d'Sis an de Pier an an de Misch, déi dat decidéiert hunn an, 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 an esou weider. Also do hunn ech awer méi Fiduz an e Riichter, deen, deen, deen deen do méi, deen sech do net esou emotionell do elo esou ze vill dann, dann, dann huele léisst. An jo, also dat ass delikat, dat Ganzt. Ech menge fir d'Verteideger, fir d'Affekoten, déi hu war, hätte léiwer eeben Juryen, Volleksjuryen, wéi professionell Riichter. Am Frankräich jo. Also hei war dat ni en, well mir jo ni dee, ausser vläicht emol e Joer während der franséischer Revolutioun, mee do hunn, mee mir hunn Schonn direkt wéi 1814 ab, wéi d'Hollänner do, mir haten ni, mir haten eng Procédure, déi fir de Jury populaire gemaach war, mä mer haten awer ni e Jury populaire. Dat heescht, eis Beruffsriichter hunn esou no deene Regele fonctionnéiert, wéi, wéi, wéi am Frankräich an an der Belsch déi, déi, déi Jurys. Prozeduren. Also, a mir ware gutt beroden, wéi mer dat ofgeschaaft hunn. Also hei waren d'Affekoten ni esou gedrillt fir, déi sinn ëmmer bei Beruffsriichter gaang. A wat der méi do souzen, wat et manner, jo dach, also ech muss Iech éierlech soen, e Geriicht huet ëmmer léiwer en Affekot, deen eng gutt Kichen zerwéiert. dee mat Argumenter kënnt, déi, ech hunn ëmmer an e Substitut gesot, do kommt Dir aus der Sitzung, wat huet deen erëm, déi hunn erëm dem Parquet Frechheete gemaach an deen huet weider nach, et huet dee Saache verzielt. Ech hu gesot, wat hutt Der léiwer, en Affekot, dee ganz poséiert, ganz nüchtern mat schwerwiegenden Argumenter kënnt, oder hutt Der léiwer een, deen, oh, pff, allez hopp, no rechts a lénks ausdeelt, wou den Tribunal sech och seet, ah, bah, Mä, Här Bour, à propos Parquet, ne, do spréngt de Maître Vogel ëmmer an d'Lut, wa gesot ginn ass, de Parquet sëtzt nach ëmmer uewen op der selwechter Héicht vun de Riichteren an Amerika, do ass en, do ass de Parquet ënnert de Verteidiger. Jo, dat sinn, also dat si jo wierklech awer Wann Dir mengt, giff e Geriicht sech influenzéiere loossen, well de Parquet 10 Zantimeter méi héich setzt, woubai ech jo soen, e Procureur, e gudde Procureur, e gudde Substitut, dee féiert manner Theater op heiant vun uewen, wéi heiansdo d'Affekote vun ënnen. Dat wëll ech dann och emol, wann Der erlaabt, gesot hunn. Also, et kënnt net drop un, d'Stäerkt vun den Argumenter Kënnt net drop un, wou der sëtzt. Den Tribunal léisst sech guer net beandrocke vun engem Procureur, engem Substitut, deen uewe sëtzt oder ënnen. Dat, dat ass, also kann een, do kann een och elo alles maachen. Wann, wou gesot gëtt, da gitt Der no ënnen, da ginn, da ginn eben d'Parqueten no ënnen. Also dat, dat ass, mee dat ass e bëssi esou an, an Amerika, wa se sech da vrum Jury Opstellen an da kënnt de Procureur bei de Jury an dann hëlt deen deen an d'Zaang, dann hëlt deen deen an d'Kräizverhéier. De Procureur, deen do sëtzt, dee sëtzt méi wäit ewech vum Zeien wéi den Affekot. Wann de Procureur den Zeie rose kuckt, dat mierkt en net, wann den Affekot e rose kuckt, dat mierkt en. Also déi bescht Plazen do, jo, also. Nee, da gëtt awer och vu Kollegialitéit geschwat, net nëmmen elo, ob se méi héich oder méi niddreg sëtzen, mä et gouf jo emol Zäiten, do si se mat de Riichteren erakomm an hiren Talaren. Mä se gehéieren, se gehéieren zum Tribunal. A wann een elo wëllt soen, Wann een elo, also ech hunn ni erlieft, obschonn ech jo mat zu Dikrech hat ee jo, et waren ëmmer deen ee méi Kolleg, well een, well een zesummen emol op engem Geriicht als Riichter war oder esou. Majo, dat Flottst bei eis Diskussiounen, dat war, wann deen een zu deem anere gesot huet, du wäers emol gesinn, déi do Affär geet verluer. An deen anere gesot huet, en droit, du hues, nee, nee, wäers mol gesinn, looss mer mol kucken, wat lass. Do war et ni hei, also déi, déi, also déi Verschwörungstheorien, déi hunn ech ni erlieft. Déi, ech hunn ni erlieft, datt ee sech ausser der Sitzung, a wann mir emol, ech hunn x Affäre selwer requéréiert, a wann den Tribunal en, meeschtens en droit oder d'Appréciatioun mer Onrecht ginn huet an ech Appell gemaach hunn, dann huet de Parquet an der Cour Recht kritt. Also, dann hätte mer déi Affäre jo alleguerten. Mir kënnen natierlech iwwer alles polemikéieren. Ech kann och soen, mer setzen eis an e ganzt anert Gebai. Jo, dat ass d'Fuerderung, dat war d'Fuerderung. Jo, mä da kuckt Der awer déi Zäit, déi verluer geet vun deem, vun deem enge Gebai an dat anert. Also, Do kann ech Iech nëmme soen, déi Verschwörungstheorien do, do giff de Parquet, wann ech dach och, loosse mer op de Lobbyismus zréckkréien, wann ech wëll Lobbyismus maachen, da ginn ech mech net an e Register androen, da ginn ech, kucken ech wou ech e kann treffen, wou kee Mënsch eppes gesäit. Ech hunn Affäre matgemaach vun Affekoten, déi sinn zwou Minutten éischter fortgaangen, iert d'Affär eriwwer war, an dann huet de Parquet missten hannert dem Prévenu erausgoen, an dann huet et geheescht, déi hunn nach mam Tribunal zesummegesessen. Also dat spillt en fait, ech hunn a menger ganzer Carrière nimools erlieft, datt ech vu Riichter oder ech par rapport zu déi Zäit, ech war jo och laang Riichter, ech hunn d'Saach jo vun deenen zwou Säite gesinn, datt ech do e bemol mam Parquet, mam Tribunal oder mam Parquet Am esou. Appell, wann Dir aus éischter Instanz waart, datt do, do gëtt da gesot, eng Kréi pickt deen anere keen A aus. A wou, do giff ech awer soen, gitt 40 Joer an d'Magistratur, da frot emol de Prosper Klein, frot deen emol, wéi et, wéi et gaang, also do ass nach ni engem zu, zu Léift oder fréier vlä, also mir schwätzen elo net vun deenen Zäiten, wou se zu enger Dosen an der Cour souzen, se souzen, do war et ëmmer, do war jo Cassatioun, wat hunn d'Riichter dach eppes misste kämpfen, fir eng autonom Cour de cassation ze kréien. Well, well fréier, fréier, ech schwätzen elo vu 70, 80, 90 Joer, gesot ginn ass, hei, on ne casse jamais l'arrêt d'un collègue. Mä eis Cassatioun, déi kasséiert, wat ze kasséieren ass. Also do, do hunn ech, ech perséinlech hunn do guer kee Problem dermat. Also wann ech muss duerch e Gebai goen, wou ech als Procureur net méi däerf dem President Moie soen, also dann halen ech op, well da kann een op eemol soen, hei, déi hu sech elo, déi hunn elo matenee geschwat. Hei, déi hunn elo déi Affär do, elo hunn ech déi. A wa se da, wa se da wënnt? Et ginn Affekoten, déi hu vill Affäre gewonnen. Wien huet dann do mat wiem geschwat, fir datt en se soll gewannen? Da missten deene jo Merci soen, deene Procureuren, déi mam Riichter geschwat. Also, dat do kann ee selbstverständlech. Et gouf jo, et gëtt jo vill gemaach. Dir kënnt net en allgemengt Beruffsverbuet bei de Riichter maachen, dass et däerf just, wat net däerf sinn, dat ass datt een, wann, datt een an deenen Affäre sëtzt, do kann ee soen, jo vun där Etüd, mee dann, wat soll dann, dann, dann däerf e Riichter sech ni mat engem Affekot bestueden. An, a wann e deejéinegen dann Affekot gëtt en cours de route, da muss e sech scheede loossen. Dat mat deeër geographescher Trennung, Dann maache mer den amerikanesche System och hei bei eis. Et gëtt jo ëmmer, d'Affekote soen ëmmer, à armes égales, mir sinn net à armes égales mam Parquet. Da soen ech ëmmer, et gëtt een Haaptprinzip am Droit pénal, dee steet beim Procureur uewen op der Dier, dat heescht Présomption d'innocence, charge de la preuve, Parquet. Domadder steet a fält de penale Prozess jo. Wie muss beweisen? Ass dat dann an à armes et? An da musse mir jo awer nach eng loyal, mir kënne keng, mir, mir däerfe keng Informatiounen zréckhalen. Wa mir e Bewäis an engem hätten, datt een onschëlleg ass a mir géifen deen net an den Dossier leeën, ma dat ass eng Faute professionnelle. An Amerika bréngt de Parquet als Accusatioun dat, wat him an de Krom passt. Mir kënnen argumentéieren, wat eis an de Krom passt, À charge et à décharge. mee mir mussen d'Enquête awer, mir kënnen se net friséieren. Mir mussen objek, mir mussen objektiv bleiwen. Dat wëllt net heeschen, datt mir net däerfen an eng Richtung zéien, mee mer mussen objektiv an eiser, an eiser Bewäisführung sinn. Dir kënnt net soen, Merr, do ass elo, elo eppes, komm mer huelen dat do elo, hei ass e Rapport, komm mer huelen deen aus dem, mer huelen deen aus dem Dossier, deen ass eis, mir, deen, deen ass eis net favorabel. Also déi Armes égales Geschicht, jo, deen ee sëtzt do, deen aner sëtzt do, da misst een dat awer emol ganz genau och, also et ass och, dat fält mer elo bäi, wa mir wann Dir mam Affekot, nieft dem Affekot sëtzt, déi gi siche gär den Infight, déi hätten eis gär nieft sech sëtzen, fir kënnen fir den Infight. Wann Dir uewen, mir sëtze jo net beim Geriicht, mir sëtze jo Op der, de Greffier sëtzt do, jo, mee mir gehéieren. Dir gift erof kucken op der. Mir gehéiere jo awer zum, laut eisem Gesetz ass de Parquet Partie vun der Juridictioun. Wann an engem Penalaffär de Parquet giff refuséiere mat an d'Sitzung ze goen, da kënnt déi Sitzung net ofgehale ginn. Da musse mer d'Gesetz änneren. Dat ass e bëssi de Gedankegank. Mir, mir wär et egal, mee wann ech awer nieft engem Affekot sëtzen, deen, dee mech giff enervéieren, da, dee giff och weider, dee giff och jo alles maachen, fir mech ze provozéieren. Et ass méi schwéier, ee vun do ze provozéieren, deen do sëtzt, wéi een ze provozéieren, deen do sëtzt. Dat ass mol esou eng Niewen, do kënnt soen, dat wär Niewesaach, mee och dat anert. Also de Parquet, dee kuckt weder erof nach, a wéi gesot, a mam Zeien, wann en Zeie gehéiert gëtt, wat maachen d'Affekoten? Ma se stinn op a se poséiere sech nieft den Zeien. De Parquet bleift uewe sëtzen, dee seet net e bemol, da passt Dir elo mol op, wat Dir elo sot. Parquet, de Greffier sëtzt do, de Parquet sëtzt do, d'Tribunal sëtzt do. Bon, wann een elo mengt, e misst erof, an ee seet, allez hopp, erof, da geet en eben erof. Mä ob dat elo, éischtens, prakteschen Nährwäert, null, zweetens, d'Sérénitéit vun den Debaten, also ech sëtze léiwer uewen, Otem hei an do ze huelen, wéi datt ech ënnen do, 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 jo, bah, soit, dat, dat ass dann eben, do huet jiddweree seng Usiichten. An eiser leschter Sendung hate mer iech den Ausnamesportler Lull Gille virgestallt, deen e Weltrekord op der Bunn opgestallt a vill Erfolleger a Sechsdeegrennen ze verzeechnen hat. Haut wëlle mer e weideren Abléck an dem Radsportler Lull Gillen seng Karriär beliichten an och e bëssen a säi Privatliewe luussen, zesumme mat sengem Jong an dem President vum Bartrenger Vëlosclub. Jo, dann gi mer eng Kéier zeréck an d'Joer 1955 op Mailand, do wou de Lull Gillen 5000 Meter Weltrekord gefuer ass. Dat war esou oder esou awer fir dat klengt Lëtzebuerg Trotzdem eppes Aussergewéinleches, Extraordinäres, ne? Jo, dat wor natierlech eppes ganz Spezielles, och well speziell well hien vill Courssen am Ausland gefuer ass. Dofir wor et hei zu Lëtzebuerg vläicht och net esou, d'Leit hunn en zwar schonn vill suivéiert, mee dat dat wor natierlech en Evenement, wat deemools hei zu Lëtzebuerg ganz ganz vill driwwer geschwat ginn ass, jo jo. Dat war jo en Héichpunkt vu senger Karriär. Wat waren dann nach aner Héichpunkten, déi en, déi wichteg waren? Ech mengen, wou en, wéi en ugefaangen huet mat senger Profiskarriär, dat wor jo 1947, an dunn 48, do wor jo seng éischt 6 Deeg, dat wor jo schonn nach virdrun, wou e gefuer ass mat 20 Joer, dat wor zu New York, dat wor am Fong geholl och Fir déi Zäit wierklech eppes ganz Extraes. Ech mengen, si sinn do mam Clement Semet, wou en deemools als zesumme gefuer ass, si se mam Schëff dann eriwwer gefuer op New York. Do, dat ass eleng schonn déi Rees fir déi Zäit an als jonke Mënsch vun 20 Joer ass dat eppes ganz, ganz Spezielles och. An do haten se jo en extreemt gutt Resultat och gemaach, sinn déi Zweet do ginn. Et hat och net vill gefeelt, datt se do gewonnen hätten. An deemools, weess ech, hat mäi Papp erzielt, datt se schonn hei zu Lëtzebuerg, datt säi Papp, deen hei zu Lëtzebuerg bliwwe wor, deen en geschriwwen huet oder telefonéiert huet, datt e gesot huet, Dir musst do gewannen, dat ass wierklech, dat Lëtzebuerg, d'Leit si ganz geckeg an esou. Ech mengen, dat wor eppes. obwuel datt et wäit, wäit ewech wor am Ausland, mee awer hei zu Lëtzebuerg trotzdem suivéiert ginn ass. An bon, dann dono déi Ufank, Enn nont, Enn véierzeger Joren, Ufank fofzeger, do hat e jo och op de Weltmeeschterschaften, wou en, wou e ganz gutt Resultater gemaach huet, wou jo hannert dem Fausto Coppi eng Kéier déi zweet Plaz an der, an der Poursuite och gefuer ass, wat jo och e fantastescht Resultat wor. An dann hat en nach zweemol drëtt Plazen an zweemol véiert Plazen och. Ech mengen, dat wor, dat si schonn ganz, ganz grouss Resultater och. A wéi war hien dann elo esou als Mënsch? Dir, wéi der méi kleng waart, als Bouf, huet hien iech vill dovunner verzielt oder wéi war dat? Jo, hien huet eis schonn vill dovunner erzielt. An Bon, ech mengen elo vum, vum Sportlechen hier, also wéi soll ech soen, datt en eis, mäi Brudder oder mech, wierklech insistéiert hätt, fir elo Course ze fueren, dat huet en am Fong geholl ni, well en ëmmer gesot huet, e wousst selwer déi Erfahrung, wou e gemat huet, wéi, wéi schwéier, wéi haart datt et de Vëlossport wär, fir wierklech Competitioun ze maachen. An do huet en eis am Fong geholl ni dozou gedrängt, fir dat ze maachen. Ech sinn, wéi ech jonk wor, ganz vill mat em gefuer, och Vëlo, Loisir gefuer, awer am Fong geholl ni, ni Courssen och. An wat en zwar ëmmer gesot huet, dass säi Papp, dat heescht mäi Grousspapp, deen ass, bon, do hat ech, meng ech, 6, 7 Joer, wéi dee gestuerwen ass, Sot en ëmmer, wann dee vläicht nach méi laang gelieft hätt, dee wär vläicht méi hannert mir nach gewiescht, datt ech do awer e bëssen och emol Courssen oder esou gefuer wär, wéi mäi Papp elo och, jo, jo. A wat fir e Clubmënsch war de Guillaume? War hien e Clubmënsch? Also ech hunn en jo kennegeléiert, do war en, dat war nodeem datt en och President war, do war schonn en anere President, hie war a sech ëmmer nach bedeelegt um Club an ech fannen oder esou, hien huet, hien huet sech a sech ëmmer fir de Club agesat, och wéi hien a sech, loosse mer soen, keng direkt Fonctioun am Club méi hat. Mee en huet eben eng ganz Rei Joren oder esou huet en, wou e President war, wou en och am Club eng ganz Rei grouss Manifestatioune gemaach hat, wéi och hei um Kierchbierg deemools, wou en seng al Kollegen agelueden hat, fir hei e grousse Festival ze maachen. Also dat war schonn seng Handschrëft, wat en do gemaach huet. An, mee wann ech esou soen, hie war a sech och, hien huet sech ni als Star do opgeféiert. Hie war also nit deen, deen elo am Club gesot huet, ech sinn elo hei dee grousse Lull, elo huet Dir hei ze maachen. Nee, hie war a sech ëmmer do, wann en a sech gebraucht huet, fir ze soen, och mat Rot an Dot, wat kënne mer maachen, wéi kënne mer et maachen, wat solle mer maachen. An Dat ass a sech, mengen ech, säin och e grousse Mérite gewiescht oder esou, datt e sech a sech ganz bescheiden am Prinzip am Veräin a sech beweegt huet an derfir gesuergt huet oder esou, datt et äis och haut nach gëtt oder esou. Well ech mengen, et gëtt jo och ëmmer am Veräin méi komplizéiert Zäiten oder esou an dat war mengen ech och säi Mérite an och, ech mengen, gréisste Mérite ass natierlech, datt mer dunn, datt en d'accord war och fir dat esou ze maachen, datt en dat mat ënnerstëtzt huet, wëll ech mengen, et gëtt keng esou eng Vëlosmanifestatioun am ganze Land, déi iergendwou vergläichbar ass mat deene 6 Deeg. An hat hien dann an de fofzeger, sechzeger Joren dann nach Kontakt mat deenen aner grousse Vëloskracken oder war hie méi en Einzelgänger? Nee, en hat och dono, no senger Karriär, hat en nach relativ vill Kontakter, bon, net mat alleguerten, mat deenen en zesumme gefuer ass, mee mat verschiddene Leit hat en nach reegelméisseg Kontakt an déi och, wéi gesot, 1981, meng ech, wor dat, wou dee fir déi 50 Joer vum Vëlosclub, wou en hien dat e bëssen organiséiert hat um Kierchbierg, déi esou eng Course organiséiert hat, wou, jo, esou Showrennen, wou vill, vill bekannte Vëlosfuerer vun deemools, ech weess, de Louison Bobet an aner ganz Grousser, déi hei woren, déi Kolleg Teruzzi. Jo, voilà. Ech mengen, duerch déi Relatiounen, wou en eben ëmmer nach mat deenen hat, déi dunn gären heihinner koumen, och fir, fir hei, hei matzefueren. Ech mengen, dat wor och eng Organisatioun, wéi een haut, mengen ech, schwéier, schwiereg wär, fir esou eppes op d'Been ze stellen. Mee fir nach eng Kéier op de Film elo ze kommen, war dat dann net komplizéiert do zesummenzestellen, well dat ass jo awer net einfach, do si vill Jore vergaangen. Huet dat geklappt an Ären Aen? Ech fannen jo. Ech fannen also de Succès oder dat wat draus ginn ass, ass sécherlech, léisst sech wierklech weisen. Ech fannen also d'Initiativ oder esou, dat war schonn Well och wéi mer ugefaangen hunn dermat, et war jo nit, datt de Lull, ech mengen, hie war eben nit elo deen, dee sech als Star esou gefillt huet och, deen einfach esou e Risenarchiv hat, deen dat alles esou gesammelt huet. Mir hu jo esou och esou verschidde Coureuren, déi hunn e Risenarchiv gehat, déi haten all Wuert, wat iergendwou geschriwwen ass. Dat hat de Lull nit. Mä ech mengen, hie konnt ebe Beroder do do stoen, fir déi Kontakter ze maachen. Bis hin eben och eng Rees an Italien oder esou bei Kolleg Toruzzi an war. Ech mengen, dat sinn alles Saache gewiescht, wou ee gesicht huet, och an Archiven. An ech mengen, deen deemools de Film och gemaach huet, de Jean Schwartz, huet a sech do wierklech Sisyphusaarbecht geleescht oder esou, fir an Fotos a Filmarchiven ze sichen, fir vun där Zäit ebe Saache erëmzefannen oder esou. A wann mer dat deemools net gesot hätten, oh nee, komm mer maachen dat méi einfach, einfach esou, dat wier ni méi iergendwou zesummegedroe ginn. An duerfir fannen ech oder esou schonn dat extrem interessant oder esou, datt mer dat deemools och gemaach hunn. Jiddefalls déi 25 Joer Six Days Lull Gillen, déi wäerte jo kommen dann d'nächst Joer, an et ginn der jo wahrscheinlech awer nach méi wéi 25 Joer, Dir hänkt der jo nach sécher nach drun, ne? Dat op jidde Fall. Mir hunn nit wëlles dat elo esou opzeginn an ech hoffen och, Tom, datt mer d'nächst Joer dat wierklech kënne würdeg oder esou dann eben och esou feiere wéi een dat wollt feieren. Mir hu jo elo nach eng Kéier erëm e Joer Zäit fir et gutt ze organiséieren. Mee ech mengen, et ass schonn eppes, wat och vu ganz ville Leit, wou mer ëmmer e Feedback och kréien, déi dann do wore matgefuer sinn, déi eis felicitéieren, dass et nees flott wor, gutt organiséiert. An ech mengen, et ass schonn eppes, wou een, wou een de Leit soll d'Méiglechkeet ginn an offréiere fir esou eng flott Randonnée kënne matzefueren och, jo. Mee dat ass awer och nëmme méiglech, wann een Eng ganz Equipe, et sinn esou eng 40 Benevoller do ënnerwee oder esou. Also et ass schonn, wou Leit sech och Congé huelen oder esou, fir do ze hëllefen, fir et esou organiséiert ze kréien. Strecken zeechne goen, erëm eranhuelen, de Comptoir maachen, ass och eng wichteg Saach. An ech mengen, mir hunn och do d'Méiglechkeet, well dat och just während dem Tour de France leeft, datt der eng ganz Rei och ëmmer do sëtze bleiwen, déi zesummen do den Tour de France kucken. An dat fannen ech a sech ëmmer, hunn ech ëmmer eng ganz flott Atmosphär fonnt. Nit datt jiddwereen doheem selwer sëtzt, mä datt se do zesumme sëtzen, deen ze kucken oder esou. An dat ass och ëmmer een Deel, deen do dozou bäigehéiert. Deemno kann sech dann de Rendez-vous fir Six Days Lul Gillen 2022 schonn notéieren. Dat soll mir maachen. Jo, op jidde Fall. Merci. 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 Den 20 November 1955 huet de Lull mat 6 Minutten, 19 Sekonnen an zwou Zéngtel en neie Weltrekord iwwer 5 Kilometer opgestallt. Wéi ass et dozou komm? Dat wor e Coup de tête wou ech hat, et wor guer net geplangt, also wierklech guer net. Ech hat e Kontrakt fir zu Mailand géint den Moser ze fueren, den Aldo Moser, dat wor den eelste Brudder vun den Moseren, déi an do och nach gutt gefuer sinn. An ech mengen, de wor Champion d'Italie de poursuite déi Zäit. Do hu se mer proposéiert zu Mailand fir e Match ze maachen, Moser géint de Gillen. An ech wor mëtten an der Saison, mëtten an der Wantersaison, an ech hat do eng Zimlech gutt Form. An de Moser, dee wor als Stroossecoureur, hat deen zwar en Titel an wor e gudde Poursuiteur och, mee et wor am November, wann ech mech gutt kann erënneren, do wor him seng seng Haaptsaison, seng Aktivitéit sou weider duerch. Do hunn ech dunn op 4 Kilometer hunn ech hunn ech déi mat enger gewësse Liichtegkeet hunn ech déi Course do gewonn, déi Poursuite. Dunn sinn ech emol higaange bei den Direkter vun der Piste, den Organisateur. An sot, ech géing net interesséieren, wann ech géing en Essai maachen iwwert 5 Kilometer. Dann ass an d'Lut gesprongen vu Freed. Mir huet all Mënsch zesumme getrommelt fir déi Saach offiziell, regulär ze organiséieren. An. Den, wéi alles prett wor, hunn ech mech op de Vëlo gesat an ech sinn déi 5 Kilometer gefuer an ech hunn de Rekord du geklappt. Tour de l'Oise, dat war déi Course, dat war formidabel. Mir koumen aus dem Tour de Luxembourg a mir hate kee Problem mat der Distanz. Déi éischt Etapp war 262 Kilometer an zum Schluss ware mer nach esou, weess net, 15, 15, war keng 20 Mann an 10 Kilometer vun der Arrivée war eng Echappée an de Lull war dran. An den Ernst Schmartz, dee war och dobei. Den Mars huet mer de Sprint ugezunn an der éischter Etapp op 3 oder 400 Meter an du wor et fir mech guer kee Problem méi fir déi Etapp do ze gewannen. An deen aneren Dag war mueres eng Etapp vun 140 Kilometer an do war mat Zäiten eng Echappée an déi Echappée déi hat bis iwwer 10 Minutten haten déi. An hunn déi aner, de Maillot jaune, huel der eppes, wat ass mat iech, déi hunn de Geck mat eis gemaach. Dann ginn ech rose ginn, sot, sinn ech bei de Mars gaangen, sot, Mars, allez komm, do muss eppes geschéien. A mir zwéin demaréiert, de Lull war natierlech och am Bild dovun, an wéi mir esou 200 Meter haten, dunn huet de Lull e Sprint do, an do koum och keen no, do koum keen no. Du hunn ech de Mars an de Will erëmkritt. An ech sot, Jongen, elo drop, elo fuere mer, net dass de ganze Peloton erëmkënn. An du wore mir op eemol, wore mir dräi nach eleng. Déi aner sinn alleguerte lâchéiert ginn, déi nach bei ons woren. Also sinn déi zwee och gutt gaangen, ne? Also si mir zu dräi, si mir dunn zu, zu Beauvais an der, an der Oise si mer do ukomm an do huet de Will och de Sprint do gewonnen. Ech sinn em awer dat am Fong geholl schëlleg. Dem Marcel wor ech esou vill schëlleg, dem konnt ech souwisou net, net, ni dat erëmginn, wat e fir mech gemat huet, dovun ofgesinn. An dunn mëttes war nach 100 Kilometer ze fueren. Do ass awer näischt méi, do huet awer näischt méi ubrenne gelooss, hein. Do, do ass awer kee méi, hein. Jo, an du koum de Vëlodrom an hat de Lull nach bal do gewonnen. An jo, dat war d'Resultat do. Awer Wéi dat Resultat do zustan, dat war formidabel. D'Journalisten, d'Autoen, alles han do wat geschitt ass, déi waren, dat war flott. Kuerz virum Enn vun denger sportlecher Karriär hues du dech 1962 bestuet. Stung do fir dech schonns fest, dass du geschwënn mam Sport géifs ophalen? Neen, eigentlech net. Ech hu geduecht, do gëtt et lues Zäit ower, dass de mol eng Kéier eng léif Fra fënns. Ech hunn net gesicht, fir mech ze bestueden direkt, mee wéi ech dann d'Lodie kennegeléiert hunn, dunn hunn ech mech am Fong geholl, ja, dat Studenteliewen, wollt ech soen, dat Artisteliewen, wou s de elo gefouert hues, muss iergendwéi mat 32 Joer, muss de och iergendwéi kucken, vläicht eng Kéier méi e gereegelt Liewen unzepeilen. 1960, den éischte Mee, war ech mat menger Frëndin, mam Nicole, ware mer op de Findel. Do war esou e Rallye vun den Autoen, esou e klenge Rallye, wou se do gefuer war. A vu weitem hunn ech dunn de Lull gesinn mam Wennesch Heng. An deen hunn ech guer net kannt, deen hunn ech du kennegeléiert, dat ass nach e ganz gudde Frënd haut. An du sinn se bemol op ons duerkomm, an hu se mat ons geschwat. An du hu mer eppes ofgemat, fir op Mondorf ze goen. Déi Zäit war jo den éischte Mee, war do ëmmer e grousst Fest. An esou hunn ech si kennegeléiert. Bon, du hu mer ons, hu mer ons no zwee Joer, wou mer ons kannt hunn, hu mer ons bestuet. An ech hat awer net d'Intentioun, fir direkt opzehalen. Mee ech hu geduecht, elo gëtt et ower iergendwéi an den nächsten zwee, dräi Joer hält et op. An et ass awer eng gutt, gutt Coureursfra, ech muss dat soen. A wat awer elo dunn op eemol zur Sprooch koum, dat wor, jo, wann ech elo vill ënnerwee sinn, da gees de mol heiansdo mat. An et ass effektiv och, speziell am Summer si mer, hu mer e puer flott Deplacementer zesumme gemat, am Wanter allerdéngs net. An si hat och ëmmer Angscht, Wa se mech gesinn huet op enger klenger Pist do fueren, et wor jo och heiansdo Saachen do, wou s de wou d'Hoder zu Bierg stongen an ech kann dat ganz gutt verstoen. Ech ass, mengen ech, zwee oder dräi Mol eng Course kucke komm. Ech hu mech ëmmer vill opgereegt an ech war ëmmer frou, wann en erëm doheem wor an et war näischt geschitt. Bon, ech hu geduecht, mat 4, 35 häls d'op. An du hate mer awer d'Chance, an Kanada hate mer nach vill, vill Méiglechkeete fir nach gutt Courssen ze maachen. Ech hunn och nach zwou 6 Deeg gewonnen hanneno zu Montréal an zu Québec. Déi Kontrakten wollt ech awer och nach respektéieren. Bon, du wéi et schliisslech fäerdeg wor, du wor, hat ech awer 37 Joer, du wor mer 5 Joer bestuet. Jo. 5 Joer bestuet, wéi ech dunn awer opgehalen hunn. Ech mengen, si regrettéiert et och net, dass déi puer Joer, mir haten eng ganz schéin Zäit och do. En hat jo och vill Fräizäit am Summer, am Wanter war e jo vill ënnerwee, mee am Summer da konnte mer awer flott Reese man oder ech sinn emol matgaangen, sou kleng eenzel Courssen, dat war ganz flott. Mir hate keng Kanner nach, huet der zwar gewënscht vun Ufank un, mee dat huet e bësse méi laang gedauert, vläicht well ech esou vill Course gefuer sinn, ech weess et net. An Gott sei Dank ass dat awer herno alles an d'Rei gaang. Du hu mer zwee flott Bouwe kritt. Du hate mer alles, wat wat mer ons gewënscht haten. 1962 am Stroossechampionnat ass et nach net esou gutt gelaf, do bass du de Véierte ginn. 63 bass de dofir awer Vize-Champion op der Strooss ginn. Ausserdeem hues de 64 nach zwee Six Days am Kanada gewonnen, bass Champion an der Vitess an an der Poursuite ginn, de Kriterium vu Lëtzebuerg an den Tour du Parc gewonnen. War dat dach e leschte beandrockende Sursaut virum Enn vun denger Carrière? Ech hunn awer dunn déi lescht zwee Joer, muss ech soen, do hunn ech nach eng Kéier d'Reserven zesummegetrommelt an do sinn effektiv och nach e puer gutt Resultater erausgefall. Ech hat och dunn d'Chance nach e puermol, wat 6 Deeg ubelaangt, e puer gutt Equipieren ze kréien, déi mer natierlech och, dat muss ech kuerz erwähnen, déi mer gehollef hunn, well als Lëtzebuerger, et wor keen do an Si hu mer dann einfach, datt ech iwwerhaapt nach ënnerdaach komm sinn, ech mengen, dat wor och bal eng Konditioun, hunn ech herno missen e bëssen dat akzeptéieren, wat d'Direktere gemengt hunn, datt fir hir, hire Vëlodrom an hir Publikum gutt wor. Er ist dann auch zum Teil immer mit vielen anderen Partner gefahren. Ich bin damals mit Hennes Jungermann zusammengepaart worden, obwohl ich mit Lull gerne weitergefahren wäre. Aber die, man weiß ja, dass die Veranstalter auch eine bestimmte Einwirkung haben auf die Zusammen Setzung des Feldes und Lull als Luxemburger, der musste da sehr oft immer das Taxi spielen, dann hat man immer in jeder Stadt einen anderen Partner gegeben. Und da kann man sich natürlich gut vorstellen, dass das nicht immer zur Freude des Rennfahrers ist. Und dann hat er seine Arbeit gemacht, so wie er sie machen musste und das war immer zweifelsohne sehr gut. Und es war eine Freude, ihm zuzugucken, wie er da nicht nur um die Bahn, sondern auch manchmal durchs Feld gefahren ist. Si jo méi Artist wéi Coureur gewiescht, dat ass dat och ëmmer nach esou soen. Er konnte mit dem Fahrrad spielen, er ist aus dem Sattel gefahren, ist in jedes Loch reingefahren, ohne dass er da einen gefährdet hat. No denger aktiver Karriär hues du dem Sport awer net direkt de Réck gekéiert, mee du hues probéiert deng Erfarung als Trainer am Kanada un d'Jugend weiderzeginn. Jo, ech hat, ech wor am Kanada, ech wor, hunn ech Stage ginn. Ech wor zu, an Amerika wor ech, ech wor op Toronto och geruff ginn, wou d'Elitecoureuren vum Kanada zesumme komm woren, fir och iwwerens eng Preparatioun ze maache fir d'Weltmeeschterschaften dat Joer. Ich glaube, es gibt nichts Schöneres im Leben, als wenn man mit jungen Leuten arbeiten darf. Und noch dazu, wenn es junge Leute sind, wo man das Gefühl hat, die lassen sich was sagen. Aber heute ist es manchmal schlimm, habe ich manchmal das Gefühl, dass die Eier schlauer sind wie die Hühner. Und da ist dann die Arbeit sehr, sehr schwer. Vun dengen zwee Bouwen, do huet awer keen sech op dem Papp säi Suedel gesat. Bon, den Eelsten, den Tom, deen huet ower trotzdem e bësselche Sport gemat. Ech muss soen, huet gären a gutt Vëlo gefuer an ech géing mengen, et hätt en eppes kënne mat em maachen. En huet och Volleyball gespillt, ass gudde Schwëmmer, huet gutt Ski gefuer. De Bob, dee wor net sportlech esou engagéiert, deen huet ëmmer fonnt, datt de Sport hien net géing schrecklech reizen an huet de Frënd Churchill zitéiert, No sports, wéi den Churchill textuell gesot huet. Mee en ass awer dofir e ganz flotte Kärel en huet seng Iddien, déi en och ëmmer versicht ze realiséieren. En ass artistesch zimlech begaabt an säi Beruff bréngt dat jo e bësse mat sech. Mee déi, ech hunn och ni versicht fir hinnen e bësselchen, fir se an déi Richtung ze leeden, fir datt se solle Kompetitiounssport maachen. Ech hunn genuch matgemat. Et wor zwar ganz flott an am Nachhinein géing ech mengen, ech hätt dat richteg gemat, mee fir menge Jongen ower déi Sacrificen, déi parallel mat dem Kompetitiounssport ginn, fir hinnen déi anzetriichteren, ech mengen, dat hätt ech net kënnen. Hätt ech net kënne maachen. Zréck aus dem Kanada hues du du mat schaffen ugefaang, ouni dobäi awer de Sport ganz ze vergiessen. Sou waars du zum Beispill sportlechen Direkter vun de Six Days 1968 zu Berlin. Awer wéi war dat esou dacks elo doheem ze sinn? Ech war awer frou, wann e wéi méi oft doheem wor. An dat huet sech awer un, huet sech zimlech gutt, well einfach ass et jo net, no esou engem Beruff dann an en aneren ze goen, wou s de am Büro sëtz an Mee en huet sech ganz gutt do adaptéiert. Dach, dat war ganz flott. War net einfach, schonn eleng fir dem Sport de Réck ze dréinen, wat vläit elo iwwerdriwwen ausgedréckt ass, mee ech mengen, fir bemol vun engem Dag zum aneren net méi kënnen oder sollen oder mussen trainéiere goen oder enzwousch reese mat mengem Geschir hannen an der Mall, mam Vëlo a mat den Ganzen Equipementer, well ech hat keng fest Virstellung. Ech wollt eigentlech, am léifste wär ech Architekt gi wéi ech nach méi jonk wor. Ech hat jo och ugefaangen fir an déi Direktioun ze goen, mam Studium an alles. An et ass duerch en Zoufall, wou ech am Fong geholl op eemol an d'Bank komm sinn. Ech hunn e gudde Frënd, de Jean Emilius, gefrot, deen an enger Fiduciaire Chef wor eigentlech, mat senge Kollege Partner. Deen huet mer dunn gesot, Bah, ech hu vläit eppes, komm emol an zwee Deeg erëm, ech iwwerleeë mer dat do emol. Bon, du koum dann d'Bank zur Sprooch an ech, à première vue, ech gesot, dat do ass näischt fir dech. An dunn hu se mer ower proposéiert, si hunn e bëssen insistéiert an do muss ech och soen, dass ech Chance hat, well dat wor just wéi de Bank explodéiert ass, also net just déi Bank, mä ech mengen allgemeng d'ganz Bankeplaz Lëtzebuerg. An ech hu relativ séier dunn an engem Milieu kënnen evoluéieren, dee mer, wou ech Krämpes hat fir fir méi anzeschaffen, dat ginn ech haut gären zou. Et ass ower no an no wor ech ower am Coup, wéi ee seet, an Ech muss zwar soen, dass déi éischt Wochen net einfach woren. Et huet mer an deem Büro do, et wor e flotte Büro, ech hat eng flott Equipe, mat där mer zesumme geschafft hunn, mee ech muss éierlech soen, d'frësch Loft huet mer gefeelt. An ech sinn ëfters moies, dass ech mer eng 10 Minutten, eng Véierelstonn Zäit geholl hu fir eng Kéier ronderëm de Stack ze goen an d'Gedanken nees kloer ze kréien. An Dat huet e puer Woche gedauert, op eemol ass den ower dunn hat ech de Rhythmus fonnt. Dunn ass de Moment vun der Pensioun komm. Wéi war den Iwwergang? Ah dat, also op Pensioun hunn ech mech och gefreet. Jo, ech hunn ëmmer vu Frëndinne gehéiert, dat ass d'Katastroph an esou. Formidabel. Mir hunn ons, also hien huet mir mäin fräit Liewe gelooss an hien, mir maachen och villes zesummen. Also ech hunn et genoss wéi en d'Pensioun geholl huet. Oh, deen Iwwergang, dee wor méi liicht wéi dee vum Sport an de Beruff, dat muss ech éierlech soen. Éischtens, all Mënsch, mengen ech, freet sech méi oder wéiniger op seng Pensioun. Ech géing mengen, datt fir mech d'Pensioun reibungslos iwwer d'Bün gaangen ass. Ech mengen net, datt dat, datt ech do mir oder menger ganzer Famill an mengem Frëndeskrees do e Problem gestallt hätt. Du bass awer trotz allem dem Vëlo trei bliwwen, als laangjärege President vum Bartrenger Vëlosclub an dem Panathlon. Jo, de Vëlosclub, ech mengen do wor ech 15 Joer President, esou laang wéi de Robert Viger, dee vru mir President wor. An ech weess net, ob ech do alles richteg gemat hunn, ech wëll dat elo net hei soen, mee ech mengen, ech hat awer do Freed déi ganzen Zäit. Mir hunn e puer flott Saachen organiséiert, zum Beispill um op der Belle Etoile, wéi mer de Merckx, de Poulidor an eng ganz Rëtsch ganz grouss Vedetten engagéiert haten, wat zimlech vill Aarbecht wor. An Do hate mer ganz vill Leit deemools op der Belle Etoile, ech mengen esou gerechent mat 5, 6.000 Leit. An et wor e Kriterium, wéi mer dat genannt hunn, dat wor keng Weltmeeschterschaft, mee d'Leit woren do, sinn alleguerte komm, déi mer engagéiert haten, de Poulidor, Merckx, déi haten och zoufälleg eng Woch virdrun, wor se nach Éischten an Zweeten op der Weltmeeschterschaft am Kanada ginn, dat wat fir ons jo och eng Satisfaktioun war. An dunn hate mer déi 50 Joer, also vru 25 Joer, 50 Joer Bartrenger Veloseclub hate mer um Kierchbierg, och eng flott Organisatioun. Do hu mer déi fréier Kolleegen alleguerten invit, alleguer, eng ganz Rëtsch invitéiert haten, déi och alleguerte komm sinn, déi ech ugesprach huet. Do hate mer vill, vill Succès mat onserer Organisatioun an et wor e groussen Opwand. An ech mengen, et ass och ville Leit och nach a gudder Erënnerung bliwwen, nach laang duerno. An dann de Panathlon, do wéi de Bertels Jos verscheet ass, dee wor President vum Panathlon, dat ass e Club vun, muss mer soen, dat ass de Rotary vun de Sportler hei zu Lëtzebuerg, deen awer en international Originnen huet an Italien. Iwwer d'ganz Welt sinn d'Clibb an ech sinn do erakomm duerch den Dokter Gretsch, de Gretsche Bub, wéi mer en genannt hunn, an du wor ech laang Sekretär vum Club. A wéi de Jos dunn gestuerwen ass, hie wor dunn, wor meng ech 5 oder 6 Joer wor e President, wéi hien op eemol net méi do wor, du hunn se mech gefrot fir d'Relève ze huelen an ech dat och gemat. A punkto Cyclissem heiheem, da kënnen d'Fräizäitcyclisten vu gëscht un an nach bis e Sonndeg vu Bartreng aus 6 verschidden Etappen Tëscht 46 an 59 Kilometer fueren. 6 Deeg Vëlo zu Éieren vum beschten Pistard dee Lëtzebuerg jee hat, dem Lull Gillen. Ee Véirelsjoerhonnert laang wor de Lëtzebuerger ee vun deene Coureuren, déi d'Nokrichszäit op der Pist markéiert hunn, an dat virun allem am Kader vu 6 Deeg-Courssen. Ma ech sinn net den Initiator dovun. Ech wor esouguer e bësselche genéiert, embêtéiert bal, géing ech wëlle soen, wéi se de Club mat der Propositioun komm. Mir géinge gär eppes maachen, Charly Gaul. An ech hunn dann awer gesot, Bon, wann Der schonn eppes wëlles hutt, wat wat Lull Gillen heescht, maacht op jidde Fall keng schwéier Etappen am Éislek fir mech, well dat wor jo net mäi Genre. Nee, mir haten eng aner Iddi, Mir géingen eng Woch laang, mir géinge 6 Deeg laang fueren, da géinge mer dat Six Jours Lull Gillen oder Six Days Lull Gillen, wéi se dann elo genannt si ginn, Mir géingen dat, hätte mer eventuell vir. Ech sollt mer si lech bewosst, datt dat eng Koup Aarbecht gëtt, wann Der eng ganz Woch laang Är Leit musst mobiliséiere fir ze hëllefen. An si hunn et fäerdeg bruet. Ech muss hinnen alleguerten den Hutt ofdoe fir déi Aarbecht, déi se elo zënter 10 Jor geleescht hunn. Dëst Joer dat eeleft. Mir mécht et grouss Freed, wéi gesot, wa mer zesumme sinn an et gëtt vun der Lull Gillen geschwat. Ech stinn dann do an ech froe mech, wien deen Lull Gillen heiansdo ass. Soen ech mer, vu wiem schwätze se elo? Mir sinn elo villes iwwer dech gewuer ginn. Géifs de haut eppes anescht maachen, wann s de d'Wiel nach eng Kéier häss? Ech weess net, ob ech villes aneschtes géing maachen. Ech géing warscheinlech vläit zwee, dräi Joer éischter ophale mat Course fueren. Ech hunn dat schonn erwähnt. Wann ech Elo zeréckdenken, ech wousst dat jo net deemools, wat koum. Ech mengen, ech hätt vläit e bësselche méi an der Musek solle bleiwen, wéi just déi geleeëntlech kleng flott Sortie u Soirée, wou mer mol esou haten ënner ons, ënner Frënn. Mee dat wär och nees eng Kéier eng duebel Belaaschtung ginn. Well ech jo eppes hu misse schaffen, nodeem wou ech Course gefuer sinn. An d'Bank bereien ech och net. Ech géing net mengen, datt ech vill aneschtes géing maachen, soss wär ech och vläicht net deen zefriddene Mënsch, deen ech sinn. Du hues elo och e ganz neien Hobby, oder besser gesot zwee, nämlech deng Enkelkanner. Nee, dat ass fir mech eng, wéi soll ech soen, eng Verjüngungskur gewiescht, wéi déi zwee koumen. D'Rachel fir d'éischt, ech mengen, do hunn ech mech wierklech nees 20 Joer méi jonk gespiert. Ech hunn och vill mat hinne gespillt an vill se laache gedon. Ech sinn nämlech der Meenung, dass an dem Liewen, wéi et haut dobaussen ass, dass d'Kanner net nëmme solle gutt an der Schoul léieren, mee se sollen och léieren laachen an e bëssen Humor kréien. A speziell an hirer Jugend, wou se herno awer kënnen zeréckdenken a sech soen, Bon, et wor awer flott, mer hu vill gelaacht mam Bappo, esou wéi se mech nennen. Sou, an wéi dunn d'Isabelle nach dobäi koum, du wor et e bëtschel fett, du hat ech der zwee ze versuergen. An du hunn, ech muss éierlech soen, do hat ech awer immens vill Freed an mer hu se och ganz oft. An da musse mer ons dann heiansdo zeréckhalen, fir se net ze vill ze vill ze verwinnen. De Prix d'honneur vun der ALPS goung un de Vize-Weltmeeschter op der Bunn vun 1949. De Lul Gillen ass och nach haut nach ëmmer mat Häerz a Séil beim Cyclissem an denkt dobeier och nach un den Nowuess. Mee wou ass de Vëlodrom? Här Minister, baut en elo! Ech soen, ech wor ganz frou, wéi. Wéi ech zejoert ower vun de Sportjournaliste geéiert si ginn fir meng Karriär, dat huet mer grouss Freed gemat. An dat huet am Fong geholl dat kompenséiert, dass ech vläicht ni Meilleur Sportif wor, déi Jore wou se et organiséiert hunn. Ech si mat dem am den Tour de Lorraine gefuer an do hunn ech de Papp, deen huet mech ruffe gelooss an huet gesot, Kanns de de Lull mathuelen an déi Course do? Ech sot, Majo, firwat dann net? De Lull wollt mir esouguer mäi Vëlo botzen zu Lunéville, do hat et waren zwou Etappen, ne, eng Metz-Lunéville a Lunéville erëm op Metz. Do wollt mir esouguer mäi, ech sot, Komm Lull, kéi wäsch du dech an da léiss de mäi Vëlo a Rou. Du hunn ech him säin Entrei gemaach, e sot, wann dem Papp, dee sot, wann eppes un d'Rad kënnt, huel e bësselche Geschir mat, dann brauchs de dat nëmmen ze zentréieren. Also dat war immens. Do, also de Lull do ass. Lull war ëmmer e feinen, éierleche Kärel an hien huet mat de Pedallen huet hie säint gemaach. Also Hien huet wierklech keng faul Tricken an näischt esou, dat ass beim Lull net ginn. Mir hoffen, mir konnten Iech mat dësem Film e grousse Mann aus dem Vëlossport virstellen. Zum Schluss wëll ech awer ons éischt Fro nach eng Kéier stellen, Wien ass dee Lëtzebuerger Gillen? Fir ofzeschléissen dës puer ganz speziell Äntwerten. Ech muss soen, ech wor ëmmer wor ganz gudde Papp, léiwe Papp. En huet sech ëmmer ganz vill ëm eis gekëmmert an ëmmer flott Saachen ënnerholl. Och déi Zäit wéi ech nach méi jonk wor, wou ech nach Vëlo gefuer sinn, dass mer flott flott Toure gemat hu mam Vëlo an wierklech dass ech gutt Souvenir hunn dodrunner. Och d'lescht Kéier nach e Film gesi wou mer an der Schwäiz mam Vëlo gefuer sinn, wou ech nach méi jonk wor an dat ass wierklech, dat si Saachen dat bleift hänken an dat ass wierklech ganz flott Souveniren wou ech dodrun hunn. Et ass mäi Papp an ass e relativ offene Mënsch, e verständnisvolle Mënsch. Wor e fréier an ass et elo, géing ech esouguer nach méi ginn mam Alter. Ähnlech wéi e gudde Wäin, dee mam Alter ëmmer besser gëtt. A voilà, wierklech e verständnisvolle Papp an och mat anere Leit, mengen ech, wor en ëmmer ganz frëndlech, offenhäerzeg, behëlleflech an ech mengen, ass esou och ganz gutt duerch säin Liewe komm, géing ech emol soen. Mir sinn immens frou mat onsem Bappo. Ech fannen de Bappo léif an ech spillt ëmmer mat mer an e mécht ëmmer de Klon. Wierklech, wann ee mech géing froen, ob ech nach eng Kéier géing mech wëlle mam Lull bestueden, also direkt, ech hunn och guer keng Keng Regreten, also et ass ëmmer ganz flott gewiescht an ëmmer verständnisvoll waren, fein, uerdentlech. Jo, sou gesinn ech de Lull. Ech hunn scho ganz oft repetéiert fir eng gutt Bekannte vun ons, déi en och kennt, déi gesot huet, c'est une pièce unique, de Lull, an et ass och esou. Ass e ganz speziellen. E wierklech Ausnameathlet ass de Lull Gillen, dee gläichwäerteg mat engem Franze Nick, engem Charly Gaul an anere Vëloskracken an engem Saz ka genannt ginn. Leider konnte mer aus Auteur a rechtleche Grënn verschidden al Filmzeenen net weisen. Ween awer de ganze Film mat all den deemolegen Ausschnëtter kucke wëll, dierf sech gären eng Kopie beim Bartrenger Vëlosclub bestellen. Komme mer dann och haut bei eise Sproochmates Lex Roth, dee wéi gewinnt eis am Lëtzebuergeschen dëst an dat ze verziele weess. Wann d'Kanner an de Schoulhäff ugefaang hu mat de Jicken ze spillen, da konnt ee bal ëmmer sécher sinn, datt de Wanter säi Pak definitiv gemaach hat. Déi Dikserei an dat Geritzels mat de Jicken an de Weck oder Buerteren, dat ass e kloert Fréijoerszeeche gewiescht. Et konnt ee sech bal grad esou fest drop verloossen, wéi op d'Gejäiz, dat Gekruuks vun de Schnéigänsen, déi jo bei äis och nach Krukerte genannt ginn. Interessant ass hei, datt déi kleng Ierden oder gliesen oder souguer stole Kigelcher uechter d'Land eng ganz Partie verschidden Nimm haten. Jicken, dat waren zum Beispill och nach Mierwelen oder Buerteren, Weck oder Agaken, jee nodeem zu Wolz, zu Diddeleng, zu Miersch, an der Stad oder soss enzwësch domat gespillt ginn ass. Wou déi Nimm hierkomm sinn, dat ass net esou liicht erauszefannen, ower déi gliesen Agaken hunn hiren Numm vum Ausgesinn. Bannen am Glas sinn esou faarweg Formen a Fuerwen, datt ee kënnt mengen, et wieren Héngeraen, also Gakenaen. Plazeweis, wéi zum Beispill zu Märel, sinn déi gliese Jicken och nach Limi genannt ginn, well si eng Zäit laang eng Zort Stopp fir op d'Limonadsfläsche waren. Beim Geritzels a Geräibers mat de Jicken huet sech am Schoulhaff ewell dacks d'Geschéckerlechkeet vu bestëmmte Kanner gewisen, Dir kënnt Iech erënneren, et waren nach laang net ëmmer déi Bescht an de Bicher an Hefter, déi bei der Jickekaul am meeschten agesäckelt hunn. An domadder wëllte mer fir haut eis Nol-Emissioun ofschléissen. Natierlech kënnt Dir och op eisem Site nol.lu all Emissioun a Reportage a Rou, grad esou wéi munch Texter a Billergeschichten opruffen an nokucken. Äddi a bis d'nächst Woch.